Ti Masakbayan. Ti napalabas, gapo iti kwarta kan koneksyon ni Salvador. Napartak ti panakaiproseso ti kalaysada kan ni Cherry. Apaman ang nagkalaysada, inawagan ni Salvador ti ahente ti life insurance company. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas anapauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agawa ang ngaron na dapay importante apapanak. Anya ka di dayta, Salvador? Ay kwa, letay, dangamin kastoy ko. Kaya't ko pati si kakit, ang damot kastoy mo. Anya ka di dayta? Kitaik man? Life insurance plan? Awan ang yaman na dayta. Kaya't ko lang nga insured ta, tapno may mayat. Matayak ka din? Tapno iyalanak iti kasta? Apay siyak, matayak ka din, tagdamat kastak. Agbati ka pa siyak lang ti mapan iji opisina. Total, nalpas kon fill up anti form. Anya ka di ti pampanunutan niya o Ma'am Chere? Mas daawak man ka ni Salvador? Awan imbagbaga na may papan iti life insurance. Iniyalaan na kakadi iti kasta, ma'am. Kasta nga rod manang. Ninamnamak at ti honeymoon mi ti unaan na. Saan man ta life insurance ko? Nabibiit kayo pailaan. Ada burbur tsa adi mo amaw ti sungbat na, ma'am. Kasta nga rod manang, mas daawak. Saan arumbang aday ti panunutan niyo, ma'am? No da kayo ti aday ti kasasad ko, manang. Saan kayo kadimat amas daaw? Jak amo, ma'am. Anya ka dito kunayo nga ibagayo. Ta dito'y pa'y parking lot ti pagsaritaan tayo, boss. Masapol anwa talang ang makaamu iti daytoy. Kalpasan ti sumagmamano abulan. Mapantayo iti isla. Ha? Tayo? Kunayo, boss? Ni. Asino ti kadwata ang mapan ijay? Damarla ken Cherry. Agnain da ijay. Ngam sikalang ti makaamu iti daytoy. Apay ka di amasapol nga ilimad, boss. Basta tong palam amin nga bagak. Awan ti ano asaludsod no kayat mo ti kwarta. Kwarta, boss. Ay, ariglado amin kanyak, boss. Kwarta ko naman. Agtulnog kay ti amin nga bagak. Tapalak na itarupam iti kwarta. Agtungtung palak mo't iti amin nga ibagayo, boss. Pagsaka na ka itim bagak apapanan tayo. Ngam kaumum tingiwat mo. Awan pangimbagaam iti papanan tayo. Iti isla. Apay nga'y masapul nga ilimod, sir. Basta tong palam amin ngay bagak tapno ingatok ti sweldom. Makapanak matlaangan iti isla. Ay na, nagpintas ka no ijay, sir. Napili laeng ti makadanon iti nga isla. Mabayag tayo ka di ijay, boss. Ay, oray agyan kay ijay, aginggat kay kayat mo. Sika nga ro ti agbali na caretaker ijay. Kasano dagiti masapsapul ko ijay nga ay, sir. Sana parikot na kita. Mangala tayo, iti ado nga abas tuyo iti mapayag. Umay na kayo matlaang pasyaran ni Jai. Ay na, makapanak matlaangan iti bagbagada na pintas nga isla. Ipaimpakem dagiti kayat mo nga arwaten, ken aminen akayat mo nga itugot. Intag honeymoon, iti may sana pintas sa lugar. Ha? Sa dino, Salvador?
ije Harden Eden. Masigurado akayat mo ijaya pagpasyaran. Harden Eden? Presko ti angin, kan makasalibok hang itirik na nagiti napipintas sa tumatayam ijay. Duwata ka nila ang amapan iti bagbagam a Harden Eden? At nakadwata, timang iturong iti motorboat, kan ti katulong amang isaganin ti amin na masapsapol ta ijay. Saan kan ngagluto, tadan para lutom. Magagaranak iti bagbagam a Harden Eden. Huray sa dino ti papanam. Awan ti kas kapintas ti bagbagak a Harden Eden. Apa nagiti nagano a grocery items nga alaan ta diti grocery? Mabalinmutan nga ilako iti basita sari-sari store. Adda pangipanan me ken ni boss. Sa dino ko ma? Saan mo nga muan? Maban na siguro i-donate iti margrigat. Donate? Nini, itaman pa. Kadwa na kakadi amapan? Alangan mo't asikat ti kadwana. Kat adamat impyerna kan ka negosyo. Jay trabahom ti into naram. Naglastog na ito na driver. Kunam mo siguro. Anya ti kunam? Siguro? Ha? Nakasiguro, nagiti pangtadan nyo iti groceries. Ti kayat ko asawin. Agpakada kapay kadagiti kakadwam diti balay nga agbakasyon kapay iti probinsyayo. Ha? Pagbakasyonan na kaday, sir. Basta tong palem ti ibagak. Tapno isurot ka iti pagpasyaran me. Ay, sige nga ro, sir. Kaano kaday ti ipapantayaw? Madamdamamat lang. Isaganam na gitarwatam. Tapno makapasyar ka man. Ay, una, sir. Ay na, agbalinak at turista iti apag kanito. Saan lang nga pagkanito? Maleta ti kargaam. Mabayag apasyar na ito yan. Anya ti linaon day ta maleta yo, nana? Kumuyugak amapan agpasyar. Agpasyar? Sa dino ti pagpasyaran nyo? Ay, anya ti imbagakon. Ay na, nagpakadaak tamapanak iti probinsya, may. Kaya't yo asawan. Agawid kayo, nana? Kaslakastan, ngam saan, agsubli ak metlaeng kuna ni boss. Nagsubli kayo. Apay ang nagdakkel ta maleta yo. Mabayag kayo kadi, nana? Diyak nga rudam mo kin ni sir. Ni kadibos ti manggedeng, no kaano kayo nga agsubli, nana? Nagadukot asal saludsudom nga ubingon. Basta agawid ak pa iti probinsya. Diyak amaw no kaano ak nga agsublay. Ambom kaday no napanandasar kikaw. Naitangarod mo ti pagsidawak manang. Awan imbagbagan ni sir kanyak. Nimot dado. Ado ti ginatang na groceries. Nagpakadwa pa kanyak. Di mo ka didinamag no pangipananda iti groceries ako nam. Anta ka no pang tidan ni sir. I-donate na ka no. Donate? Kasla jak mamati nga ag-donate ni boss. Di na may tureday jay ti basta mangtad iti nagbanugan na. Pudnuret ako ng manang. Jak pa'y nadama ka nag-donate ni sir. Pinagawid na nga ta ni Marla. Nakita ka no ni Eme adakkel ti malita na apimanaw. Kaya't maasawan, awan ni Marla dito manang. Wan, ngam ko na ni Eme, asaan ka no nga agsusurot ti sungsungba na ka ni Eme, ididinamag na no papanan na. At daislay ti masungat tayo, ma'am. Dita siguro ti destinasyon tayo. Salvador, adayo ka di pa'y? Iso ti masungat tayo. Awan na ti makita aharten. Panay mat nagtatayag ka kay kayo. Itilingad na ita ka kay kaywang. Anda ijay. Kasta ka di? Nasamag kan kaslawan matatao di talugar.
Napintas ti pakabuklan na. No makadanon tayo iti husto iti dadya balay. Saan lang ang madlaw nga po karagitin na tayag akay kayo. Asinag ka di ti balay apagdagusan tayo iti igit ti baybay. Saan? Medyo adayo pa'y. Adapag na yan tayo. Saan na nadanon ka no? Nagiti hapon na iya, edi tiyempo ti kubat. Kasla sagrado a lugar, no kasta. Kasla sulsulinak ti aglawlaw. Agam no makadanon kay ti pusag ti isla. Napintas sa buya ti may matangaw. Kasano nga ron, nagiti ado a karga tayo. Ibu nagdadado kan Marla. Nakadanon tayo. Kapilitan na magnatayo iti ababaw a danom. Tapno makapan tayo iti kadaratan. Umulit tayo iti kabatuan. Nga, saan ka makauli iti kabatuan? Adu ti abot iti bato apang ibatayan iti saka. Adu mo't tilanot apagkaptan. Kasla tayo ka di bakes iti kabakiran. Nga agkapot ka dagitilanot nga umuli iti kabatuan. Kaya't mo ka diti makanano na iti Harden Eden? Wano agbati ka dito igit ti baybay? Ay sana sir. Apay kumangay nga agbati ak dito nga agmaymaysa. Ba't lagayam? Apay nga ron nga agreklamo ka. Ay sana sir. Wow! Nagpintasan? Naglawa a swimming pool. Adulaang ti bulong anaornong iti rabaw ti danom. Padalusan laeng kada Marla kan dadulay ta. Mabali na napaglanguyan. Ado nga agpaiso ti agduduma a prutas ditoy. Nagpintas na talaga. Makitam ka na iti agduduma ti Maris na tumatayab. Nga agtay-tayab kan agbatbatay ka nagiti kayo-kayo. Juan Salvador, itak lang ang makakita iti kakasta at tumatayab. Sana po manaw na kita. Taado ti prutas iti aglawlaw nga agpaay at araunda. Sa anak ama uma amang buybuy kadakwada. Agkikinamat kan agkakantada iti sanga ti kayo. Husto ti impanagan mo. Harden Eden. Daita timpanagan na di lolo ti mo ng asawak. Kabayatan amadama ti gubat. Naulimak ditoy, ta saan anadanon kano dagiti hapon? Kasano anak kadanon dagiti lolo kan lola na ditoy? Hindi adda kano dagiti nadangkok hapon. Nagbalsada ang nagkamang nitoy. Kimalipkip da ka nagiti bato, ang nagkamang iti puseg ti isla. Awan ti ilutuan, kan ilabaan ta. Taawan mo dagiti amo tayaw. Iso nga ta pinagawid da ni Marla, tada na pananda. Nga maapay akas dyan ti panagsungsungbat ni Nana Marla. Kasla saan mo't nga agawin? Pag kunaam, asaan nga agawid? Umuna, ibaga na ngamin ang mapanagpasyar. Ididinamag ko no pagpasyaran na, ibaga naman nga agawid iti probinsyada. Amumbat ni Nanam Amarla no maminsan, saan nga agsusuro tibag bagana. Kasla ngamin adda ilimlimod na, nanang. Kunamit adakkel ti maleta nga awit na. Wan, kasla innala na amin agamit na. Agbati kayo pa dito islakan Marla, ta danas ka na papanan mi. Kaano kayo kadingag subli dito eh? Mabit kami lang. Depende, no malpas ko anagos ti katulag ko, may papaniti negosyo. Sige, naragsakak matkit di dito eh. Adamat amin nga aramatan mi dito eh. Iso na lang, tawan kuryente. Sarabale, ta adda mo ti solar light iti unag ti balay. Saan na nasip nga iti rabi. Wan matkit di ah. Binilin ko ni Marla nga agpidot ka iti routing a pagsongrodyo. Narigat ngamin nga ibiyahe dito iti tangke ti LPG. Kaano ta kadimanan nga umay dito isla, boss?
Siguradom ka di anay kandadon tilandok agit. Un boss, saan ang makarwarda Madam Cherry iti inaladan? Nangato ti bakod. Saan da makauli? Tababay da. Masayaan. Inton umay kamangyag iti abastoda. Ibating latan iti unag ti inaladan. Kalpasan na, pumanaw ka, asaan kang agpadlaw kadakwana. Anya ka niti plano yo, boss? Ibilin ko ken ka, nga amin ang makita mga aramidag, kaemem tingiwat mo, no, kay lalam tibiyag mo. Ah, Ngam no umayon ka kanagit amin nga araramidag. Mairanot ka iti kwarta. mangnamnama kayo, boss. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan a denggen. Tituloy ta serya tayo ita alawas a napauluan. Krimen. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan mo. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay